Karai Kasang a chyeju hte e, kadai ni kalang mi bai, anhte ni Karai Kasang a mungga hta e jawm n-gun la na matu, hkyingten lu la ai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re ai. Anhte lata da ai chyum mungga gaw, Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 5, kaji 12 kaw na 14 re ai hku re. Dai kaw gara hku tsun da ta nga jang gaw, kaning rai nme law, aten hpe tau yu yang gaw, nanhte shara tai ram manit dai. Rai timung, Karai Kasang a mungga hta na shawng na ga kanu hpe pyi, marai langai ngai e nanhte hpe naw sharin ya ra ai ni rai nga myit dai. Rai nna, ja ai shahpa hte n ram ai ni, chyu naw lu ra ai ni tai wa manit dai. Chyu naw lu ai wa kadai mung, ma chyangai naw rai nga ai rai nna, mungga a dinghpring ai lam hta n man nga ai. Ja ai shahpa chyawm gaw, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu hkra, tinang a myit mang ai lam hpe len shaman ai hte shakung jahpan ya nna hkum tsup nga ai ni a matu rai nga ai da. Dai hpang jahtum na daw kaji 14, ndai kaw e English hku na gara hku tsun a ta nga jang gaw, "Solid food is for the mature, who by constant use have trained themselves to distinguish good from evil," da. Ndai ja ai lusha sha ngu gaw, da, for the mature, kung kyang sai ni, mature byin sai ni, kung sai ni, ni a matu re ai, da. Dai kung sai ni ngu kadai ni ta jang gaw, by constant use, who have trained themselves by constant use. Tinang hkum tinang train galaw la, train galaw taw nga, gara hku na train galaw ta jang, constant use, by constant use, ding yang lang taw nga ai hku na me e, hkan galaw hkan sa ni gaw mature byin ai ni re nga hku rai nga. Jang gaw dai gaw hpa baw a matu ta jang, to distinguish good from evil nga i, kaja ai hpe e n kaja ai nga ngu lachyum rai nga i, kaja ai hpe e lata la chye na matu, dai hpe e galaw ai nga. Ya ndai laika hti yu laika langai kaw e hpa baw mu lu ta nga jang, ndai business galaw ni gaw da, ndai shanhte ni product langai mi hpe e shapraw sana nga jang e, hpa baw galaw yang kaja na ngu ndai hpe e shanhte ni masha ni hpe e law law san ai, san na galaw ai lam ndai gaw gaiwa effective byin ai lam n re ngu hpe e shanhte ni hku na sharin la lu mat wa ai da. Hpa majaw ta nga jang gaw, shanhte ni gaw, ndai paw she kaja ai, ndai kaja ai, ndai hku, ndai lam, ndai gaw mai kaja lam re ngu tsun ai rai timung da, kaja wa mari wa jang gaw, shanhte tsun ai lam hpe e n mari ma ai da. Dai re majaw gaw, ndai gaw shanhte ni i masu na, ndai business la ni hpe, masha ni hpe i masu na tsun ai lam chyawm gaw n rai na re da, rai timung, shanhte ni i mai kaja ai lam rai na re ngu na tsun ai lam shagu ndai hpe mung kaja wa bai mari yang gaw, shanhte ni n mari byin ai lam ni re ai ngu hpe e mu mada lu ai da. Jang gaw, ndai hpe e, ndai ga shadawn hku na gara kaw mu mada lu ta nga jang e, ndai McDonald ni da, McDonald i ya anhte yawng chye, McDonald lusha seng. Ndai ni gaw, ndai 1990 ning nnan daw maga de, shanhte ni gaw, ndai shanhte na menu langai mi kaw e, ndai cheeseburger i, ndai hpe e, shanhte ni ndai healthy i byin ai cheeseburger dai hpe e, shanhte ni menu bai jat dat ai da. Jang gaw dai jat dat ai a lachyum gaw hpa baw ta nga jang e, ndai dai a shawng kaw e law law masha ni gaw shanhte hpe e hpaji jaw ai i, ndai sitan jaw ai survey ni galaw wa yang she he, ndai healthy byin ai lusha ni hpe e, ndai i cheeseburger, ndai healthy byin ai ndai ni hpe nanhte bang lu yang gaw, anhte gaw kaja wa ha dai baw she he sha na re ngu na, law law wa survey ni shanhte ni back galaw ai a majaw, dai hpe e shanhte bang dat ai da. Jang kaja wa bai bang dat ai shaloi sa jang gaw, ndai cheeseburger ndai kaw gaw, ndai kaja wa nan healthy byin ai lusha re da, ndai kaw i shanhte ni she gaw, ndai shan, ndai shanhte na ndai patty i shan dai hpe pyi naw gaw da, lean i ndai shan ndai dumsu kaw na nga jang gaw, sau nau n lawm ai ba hpan i shan ni la, dai baw ni hte galaw re di na, galaw tawn da hpe shanhte ni bang dat ai na, i hkamja lam a matu nga na bang dat ai da. Dai bang dat ai shaloi jang she, hpa baw bai byin wa ta nga jang, masha ni gaw amyu myu bai tsun sai da. sha yang mung n mu ai, taste mung n nga ai, i, bai na hkraw mung grai hkraw ai, i, nga na she, ndai she mung, maya yang mung, ndai raba i shan hpyi, maya ai zawn nga law, nga di na, kadai n mari sha ma a da. Chyang gaw gade mi shanhte ni hku na i, ndai hpe e, bai, marketing i amyu myu galaw re di na gade shakut yu timung, sum ai maga de she he nhtang rai wa re majaw gaw, hpang jahtum ndai 1966 ning kaw rai sa nga jang e, da shanhte dai hpe e, ndai, dai healthy i, dai cheeseburger dai hpe e, shanhte ni shaw kau ai lam re da. I, dai kaw na gaw shanhte dai hpe e n bang mat sai hku rai nga. Chyang gaw, hpa baw hpe e, dai hpe e, yu na hpa baw hpe mu mada lu ta nga jang e, ndai business lama ni gaw da, ndai she ni gaw, i, kaja wa shanhte a myit yaw shatawng shada da lam gaw, hkam ja lusha sha na i, kaja na matu rai na re ngu na, galaw lam gaw rai gaw rai sa, rai timung, kaja wa mari sha gaw dai bai n rai taw re re majaw gaw, business lama ni gaw shanhte ni hpang e gaw ndai survey ni galaw na, nanhte hpa baw ra mata, hpa baw sha mayu mata ngu na galaw lam ladat hpe e shanhte gaw n galaw mat sai da. Hpa baw hpe mahtang she shanhte yu na hpe, shanhte product ni hpe shapraw mat wa ta nga jang e gaw, masha na behavior hpe mahtang yu ai da. Shanhte tsun ai hpe e dut yang n sha re majaw gaw, shanhte mari sha taw nga gaw hpa baw de re ai ngu hpe mahtang yu nna she, ndai shanhte a behavior i, masha na ndai gaw lai gaw hpa baw re ngu ndai hpe mahtang, shanhte ni yu na ndai hpe e shanhte shapraw mat wa ai da. Dai re majaw gaw, i, shanhte hpe hkan san nna galaw ai ngu dai lam ndai gaw, kaja wa nan tatut hta gaw, i, ndai bungli n byin ai hpe e mu mada wa re majaw gaw, hpa baw hpe e anhte dai kaw na hpa baw mu mada lu ta jang gaw, masha gaw tinang myit yu ai lam, mai kaja lam galaw na matu chyawm gaw, yawng gaw, i, anhte chye a, ndai hku di yang kaja na re, ndai hku mai kaja na re, ngu tsun ai rai timung, kaja wa tatut hta gaw, anhte ni galaw lu ai lam, dai hpe hkan nang lu ai lam n nga ai, ngu hpe e, mu mada lu ai da. Dai majaw, ndai psychology ni gaw hpa baw hpe e, shanhte ni ndai masha arawn alai ndai hpe e, hpa baw hku na mu mada wa lu ta nga jang e, ndai intention hte anhte shinggyim masha ngu gaw da, gara kaw asak hkrung a ta nga jang e, intention hte e, action a lapran kaw e, dai gap kata kaw masha gaw asak hkrung ai da. Ye. Intention, ndai hku di yang kaja i, ndai hku galaw yang mai. Rai timung, action kaw e n du wa lu ai. Dai lapran kaw gaw masha gaw dai hku asak hkrung ai da. Chyang gaw, intention ngu ai i, ndai anhte a i sawn tawn da ai, myit tawn da ai lam ndai dictionary kaw gaw hpa baw ndai intention ngu ai ndai hpe e, gara hku ga gale tawn da ta nga jang gaw, an attitude of purposefulness nga i. Tinang a ndai kaja wa langai ngai hpe e galaw sa na, i, yaw shatawng shada da lam hte maren, i, ndai hpe e myit tawn da na me e da, with commitment to deliberate action da. I, kaja wa nan mung plan, action langai ngai, i, tatut lu ndai hte e galaw sa wa na matu, myit yu nna kaja wa nan i, yu ai hte shi shi n ga le i, yu ai hte shi shi ndai hku galaw nan galaw sa na ngu dai hpe intention nga hku rai nga. Chyang gaw, ndai intention ya anhte ndai purpose hte gaw hpa baw bai shai da na, purpose nga jang gaw i, yaw shada lam gaw rai nga, yaw shada lam, intention mung yaw shada lam gaw rai nga. Timung purpose e jang gaw yawng ndai grau na kaba ai hku na i, goal kaba langai mi, ndai yaw shatawng shada tawn da lam, i shaning kaba hku na, shaning long term hku na, gara hku di sa wa mayu ai ngu ai tinang a yaw shatawng shada da lam. Intention bai rai sa nga jang gaw i, ya nang ngai ya ndai hpe e gara hku galaw sa wa na, law law se i shani shagu na, shani shagu na, anhte a asak hkrung lam hta e, ndai yaw shada lam ndai hte du wa na matu, gara hku tatut galaw sa wa na, ngu ai hpe e galaw ai, ngu lam re ai nga. Dai re majaw, ga shadawn hku na tsun ga nga jang gaw i, kai ngai gaw hkam kaja hku na asak hkrung mayu ai, i, hkam kaja hku na healthy lifestyle ngai nga mayu ai, asak hkrung mayu ai. Dai gaw nye a yaw shada lam rai nga. Timung, ndai hpe e ngai gara hku intention, nye a intention ndai hpe e, dai yaw shada lam ndai hpe lu jahkum tsup sa wa lu na matu, ngai gara hku sa wa na, ngai gym sa na kun, hpa baw lichin hkan ni galaw na kun, hpa baw lusha ni sha na kun, ndai gaw, anhte gaw intention ngu ndai gaw, kaja wa ndai yaw shada lam kaba ndai hpe e, du wa lu na matu hpe e, dai ni shani shagu hta tatut hte e, i, gara hku anhte ni jahkum tsup sa wa na ngu dai hpe gaw, i, ladaw hte ladaw, ladaw hte ladaw, dai big goal ndai yaw shada lam hpe e lu wa lu na matu, asak hkrung ai lam re ngu hpe e anhte mu mada lu hku re. Ai jang gaw, ya dai ni anhte ndai lam ndai hpe, dai ni anhte chyum mungga hku na, anhte gara hku na, anhte hpa baw hpe e dai ni tsun mayu a ta jang, dai ni anhte ni law law anhte myit yaw shatawng shada da lam ni law law anhte grai lu ai i, anhte a ndai hku byin mayu ai, ning re masha tai mayu ai i, lu sut lu su mayu ai, nye dinghku, nye a i nta masha, nye a kashu kasha ni hpe gaw kaning rai byin shangun mayu ai, anhte a family kata na relationship ndai hpe i, grau kaja hkra i, anhte n myit yu masha n nga na re i, dinghku madu jan madu wa, anhte ngu nga ni ga law hkat ai ni nga ai i, oh, ngai dai zawn re gaw n kaja nga ai i, ngai gara hku i, ngai sharai mayu ai, kaja na matu gaw, anhte gaw intention gaw nga ai i, oh, nawku jawng mung ya kaw na gaw, shaning nnan kaw na gaw, nawku jawng mung sa na re i, Chyum laika mung hti sa na re, kyu mung hpyi sa na re i, ja gumhpraw ni hpe mung lu la, ja gumhpraw ni hpe mung gara hku na mahkawng mat wa na kun, gara hku jai lang na kun, intention anhte a yaw shatawng shada tawn da ai, myit shatawng tawn da ai, i ya ga baw hku na gaw ngai gaw, myit shatawng tawn da ai lam i, anhte law law chye ai. Rai tim, ndai hpe e anhte ni hku na, gara hku jahpring tsup sa wa na ngu ai action de anhte ni n lu du ai, ngu hpe mu. Dai majaw, myit tsun ai ga hta i, anhte ni gaw law malawng gaw, intention hte e ndai action ngu ai tatut hkrang shala sa wa ai lam, dai lapran kaw na gap kata kaw sha anhte ni asak hkrung chye nga ai, ngu hpe mung anhte mu mada lu hku re. Jang gaw, myit hti mat wa ai anhte Chyum laika kaw na yu dat ai shaloi timung, anhte ni gaw hpa baw chyu naw lu ai ni gaw kadai rai timung, da ma chyangai naw rai nga ai rai nna, mungga a dinghpring ai lam hpe n man nga ai, nga i. N man ai, n man ai ngu gaw, n sha shaman ai ga rai nga i. N man ai, n man ai wa ngu gaw, n sha shaman ai a majaw rai nga. Ja ai sha hpa chyawm gaw, da i, kaja ai hte n kaja ai hpe chye ginhka lu hkra, tinang a myit mang ai lam hpe len shaman ai, da i. Myit mang ai lam hpe len shaman ai. Jang gaw, anhte myit ai lam chyawm gaw nga ai rai sa, timung, ndai hpe bai len shaman la na matu, practical de i, tatut de anhte ni lu hkrang shale na, lu galaw sa mat wa lu na matu gaw, dai gaw ahkyak ai, i, dai rai majaw, dai gaw, tinang a myit mang ai lam hpe len shaman ai hte, kunghpan shangun chye nna, hkum tsup nga ai ni a matu mara rai nga ai, nga i. Kaja ai hte n kaja ai hpe e chye ginhka lu na matu, train themselves i, anhte train galaw la ra, len shaman la ra ai, tatut i, anhte tatut akawng ahte hpaw n ga i, galaw sa wa ra ai, ngu hpe e anhte mu lu. Ya anhte Chyum mungga kaw e, anhte yu dat ai shaloi Chyum laika kaw na, anhte law law nga kaw na ngai marai masum a lam hpe e, garan kachyan mayu ai. I, shanhte na asak hkrung lam hta, gara hku rai di na, shanhte a yaw shatawng shada da lam hpe tatut byin wa na matu, tatut shani shagu asak hkrung ai ngu lam hta e, nambat langai hku na gaw, Yawsep a asak hkrung lam hpe tsun dan mayu, anhte yawng chye Yawsep a maumwi lam i, oh, kaji nga kawa hte nga aten hta, yup mang ni mu ai, i, shi a mam hkauling mam ndai hpe e, ngam ai, kahpu kanau ni a hkauling mam yawng jawm na i nawku ai nga i, bau galaw nga. Bai na yup mang langai bai mu ai i, ndai jan da, shata da, shagan 11 ni da yawng gaw shi hpe e nawku ai nga. Dai gaw shi a yup mang kaw na shi a destiny langai rai nga i, htaw shi kaning rai wa na ngu lam hpe rai nga. Tim dai rai n byin shi wa a ahkying ten hta, shi lai mat wa ai shi a jam jau ai lam, shi a asak hkrung lam hta, shi a hkrum mat wa ai mahkrum madup ni gaw, htaw mayam tai ai. Htaw yawng kahpu kanau ni a jawm nawku ai hpe hkam la na ngu gaw shadaw gala i, mayam tai mat wa. Mayam tai mat wa, mayam prat ngu hta gaw, tinang galaw mayu n mai galaw ai masha, tinang n kam galaw hpe e galaw la ra, shani shagu na asak hkrung lam hta shi tawt lai ra ai lam gaw, gade ram Chyum laika hta atisik hpa n tsun da. Rai timung, ndai hpe anhte myit yu hti pyi naw gaw, anhte ni chye, masha nta gaw mayam sa tai taw nga ngu gaw, gade ram shi lai mat wa ra. Ya Chyum laika hta tsun ai gaw, Karai Kasang gaw shi hte rau rai nga ai, re re majaw gaw, shi gaw, shi galaw magam bungli yawng gaw awng dang wa ai nga, Karai Kasang shi hte nga gaw teng sai. Rai tim, shi nan mung Karai Kasang hpe hkrit hkungga na asak n hkrung yang e, n mai nga. Dai lam hpe Chyum laika hta shi detail n tsun nawn da. Rai timung, shi gara hku rai na, ndai shani shagu na shi a tsinyam kata na, shi a galaw mayu ai, byin mayu lam ni hpe dip kau ai, n kam ai hpe shakut na galaw ai, Karai Kasang a myi man hpe sha tau na me e, ndai zawn re lam hpe shani shagu, shani shagu, shani shagu lai taw nga ra ngu lam hpe detail n tsun nawn da. Rai timung, hpa baw hpe mu mada, Karai Kasang hpe hkrit hkungga na shi asak hkrung nga ngu hpe hpa baw kaw mu da. Anhte yawng chye, Potiphar jan kaw na shi lawt lu na matu shi shakut ai. Oh, hkumhkrang ahpraw nsam tsawm htap ai hte i, mayam wa, ya dai ni anhte law law mu mada i, Potiphar wa gaw shi hkrun lam hkawm sa hpa rai, nta hta nga manga yawng shi lata de ap da ai ram du hkra kaw, shi kam na, ap tawn da ai tsang madang de shi du mat wa i. Dai kaw shi tsawm htap ai re majaw gaw, madu wa n nga sai nga jang gaw, madu jan gaw, i, shi hpe yu sai, mu wa, yup na matu, i, shi hte rau yup na matu shaga la. I, ya dai gaw, dai ni ten moi ten sha n re i, ya dai ni ten byin ai, anhte dai ni ten she byin ai shadu i, madu wa n nga jang, madu wa mung, oh, business trip nga na pru mat wa jang e, kam ai hku rai, i, madu wa n nga jang, madu jan mung nta kaw nga di na, i, rai baw ni gaw, anhte law law dai ni sha mu ne, htaw Chyum laika ten kaw na nga taw nga. Jang gaw, ndai ten hta mung, ndai Yawsep gaw, shi a shani shagu na asak hkrung lam hta, dai zawn re lam dai ni hpe shi, gara hku na shi awng dang lu a ta? Karai Kasang hpe hkrit hkungga hku na, dai re majaw shi hpa baw tsun a ta, jang e, ndai nye madu gaw da, yawng nga manga yawng hpe e ngai hpe ap da sai da. Rai timung, da i, dai rai nna, ndai n hkru ai amu kaba hte Karai Kasang a man e ngai kaning rai shut hpyit lu na rai ta, ngu nna tsun wu ai, da i. Gara hku na shi kadai n mu ai, i, nta de hta shi kaba jahtum re ai, dai shi na mayam madu hta lai na gaw, shi kam ai hku mai galaw ai, i, kadai n mu ai, n mu timung, hpa shi kayu tsai mai n re i, nta madu jan nan nan shi e alu tu alu pa rai taw nga gaw, kam ai hku shi she galaw ga nang mai galaw. Rai timung, shi gaw hpa baw ta, Karai Kasang mu ai. Karai Kasang hpe shut hpyit ai lam re ngu hpe e shi chye nna me, kadai n mu rai timung, shani shagu dai num e shangu wu timung da, shi a ga n madat ai sha, shi hte rau yup na matu, shi hte rau yup na mung, shi hte rau nga na mung, n hkraw wu ai, nga i. Ndai lam ndai gaw, ndai Yawsep a asak hkrung lam hta e, shi a matu Karai Kasang gaw kaning re garam kaba du hkra masing masa nga ngu lam hpe, shi yawng mi n chye lu ai rai timung, shani shagu na asak hkrung lam hta e, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte, Karai Kasang ra sharawng ai hku shi tatut, dai hpe e intentional i, asak hkrung nga ai, ngu lam ndai hpe e, anhte ga shadawn langai hku na mu lu hku re. Lahkawng gaw kadai bai re ta nga jang e, anhte dai gaw i, Daniela. Ya Daniela mung hpa baw re ta nga jang gaw, shi gaw ndai hkawhkam, Yuda hkawhkam Yehoiakim i, ndai na lakhta katen hta e, Babilon ni, ndai Nebuchadnezzar ni sa rim kau sai. I, rim kau majaw, mungdan kaw na tsawm dik ai, i, atsam rawng ai ni, grai ningja rawng ai ni yawng hpe woi mat wa. Dai re majaw gaw, ndai shi a mungdan de du ai ahkying ten hta e, tsun ai, i. Gai, ya ndai Yuda kaw na sa wa ni kaw na tsawm dik ai ni hpaji mung sharin la yang e, sharin la mayu ai masha, i, sharin la kam ai masha, sharin mung mai sharin, chye mung chye loi ai masha, atsawm mung hpaji well informed da, Chyum laika, English Chyum laika hta gaw, atsawm re mung i, machye machyang mung grai lu tawn da ai wa, i, dai zawn re ai ni. Dai ni hpe e da, mahkawng la nna da, nye a hkawhkam kaw na lusha, i, kaja dik sai ngu ai lam, hkawhkam wa a lusha hte tsabyi ntsin ni hpe jaw sha nna, 3 ning ting ting shanhte hpe train galaw u, i, sharin, ndai ga, shanhte a ga ni mung sharin ya u, mying ni mung galai kau ya, i, akawng taka, akawng zong, i, dai ni hku na nga jang gaw, elite rai nga, i, oh, htiktan lawa, i, dai zawn re ai ahkun aye ndai hpe e, n ra ai masha kadai n nga. Rai timung, Daniela hte shi a manaw manang ni gaw, Hpa baw tsun a ta nga jang e, ndai Daniela daw kaba 1 kaji 8 hta, Daniela chyawm gaw da, hkawhkam wa garan jaw ai shat hte, shi lu ai tsabyi jahku hpe n lu n sha ai sha da, awu asin hpe koi gam na nga myit jahkut da wu ai da i. English gaw, Jinghpaw hku myit jahkut da wu ai. Ya English Chyum laika ni hta gaw, Daniel resolve nga i, resolve not to defile himself i. Shi hkum shi awu asin n byi na matu, shi myit shatawng kau sai i, determine nga mung Chyum laika ndai version nkau hta mung gaw, determine nga mung lang ai. Ndai King James Version kaw gaw, purpose nga i, he purposed himself i, myit dawdan da chyalu sai. Ndai malu awu asin byin shangun ai lusha ni hpe gaw ngai tsep kawp n lu n sha na nngai ngu na shi myit shatawng dan da kau sai. Dai hte sha shi tawn kau n re, myit na zawn i, intention gaw kaja lam rai nga, tatut hta e n galaw plan n nga jang e, shi gaw dai gap kata kaw na masha tai na, jang gaw shi gaw gara hku tatut asak hkrung ai i, shi nan dai kaw na i tsa daw kye wa kaw sa na, n sha na nngai, n lu na nngai i. Jang gaw, oh, nang e dai hku n di yang hkawhkam wa ya, kaning di na nye baw hpe nang she tai na i, ngu tsun ai shaloi, n re ai, shi ya sha pyi chyam yu i, chyam yu, nam lap nam law sha sha na, hka sha lu na, kaja wa, dai hku na chyam na galaw shaloi gaw, masha ni hta pyi grau na ahpraw nsam tsawm na re ai, ngu ai. Ya anhte Daniela na asak hkrung lam hta e anhte yu mat wa shaloi timung, kaga lam ni anhte law law anhte mu ai i. Htaw shi hpe e ndai nawku na, ndai hkawhkam wa na yuktu hpe e nawku na matu tsun tim shi n nawku ai, akyu hpyi ai lam hta shi, shi a makam masham nga ai hte maren shi galaw shani shagu na asak hkrung lam hta e, ning re ai agung alau lam ni gaw shi hpe e amyu myu nga ai rai timung, dai zawn re kata anhte detail gaw n chye lu ai i. Rai timung, dai zawn re ni hpe shi lai tawt na matu gaw, shi nan nan intentionally i, yaw shatawng shada da ai lam hte shi asak hkrung na, dai hpe e tatut shi galaw ai lam gaw gade yak na ahka, ngu hpe anhte myit lu ai. Htaw, ndai hkanghkyi lawng de kabai jahkrat kau ai hkum ai i. Timung, Nebuhkadneza wa mung, "E, Daniela e, nang kamsham ai Karai Kasang gaw nang hpe naw hkye la nga n ni?" I, "Hkye la da nga law, Karai wa e, i, Madu e." Dai majaw Daniela gaw, Daniela laika hta Nebuhkadneza gaw gara hku pyi tsun da wa ta, jang e, ya ngai Nebuhkadneza gaw da, sumsing lamu na hkawhkam wa hpe shakawn kungdawn shagrau sha-a ai hte, hkungga lara rai nga nngai. Shi galaw ai yawng mayawng tengman nga nna, shi a lam ni dinghpring nga ai. Shi gaw gumrawng gumtawng ai ni hpe shagrit kau lu nga ai, nga nna shara shagu mungga shabra dat wu ai, nga i. Ati wun mat wa ai, hkawhkam wa nan pyi naw gaw, aw, Daniela nawku ai Karai Kasang ngu wa ndai gaw, tengman ai wa i, grai dinghpring ai wa rai nga ai i, gumrawng gumtawng ai ni hpe shagrit kau ya lu wa re ngu na, mungdan masha yawng de pyi naw gaw laika shabra kau dat ai ram du ai, nga i. Daniela na asak hkrung lam gaw intentional life re ai. Yaw shatawng shada da na, myit shatawng da sai hte maren shi tatut dai hpe e asak hkrung ai, ngu hpe e anhte mu lu ai. Masum hta gaw Yawshia i, Yawshia ngu gaw mayat tsun ai, Yehoiakim na kawa rai nga. Asak 8 ning hta e shi hkawhkam tai wa i, shi hkawhkam tai wa nga ai ahkying ten hta asak 8 ning kaw hta rai timung da, ndai Yawshia gaw kaning re wa re ta nga jang e, Yawshia gaw da, Karai Wa a man e tengman ai amu galaw nna, pai de hkra de n yit ai sha, kawa Dawi a lam mahkra hta hkan hkawm nga ai, nga i. 2 Hkawhkam laika daw kaba 22 kaw e tsun da nga. Shi na aten hta e da, htaw shi shawng na hkawhkam ni gaw, nawku htingnu ni pyi naw gara hku atsawm n yu mat sai i, shi aten hta e nawku htingnu ni bai byeng na matu galaw wa ten hta, Karai Kasang a mungga laika ga katsu hpe e, htaw, nhpu hte mawng re kata na bai lu shaw la ai da. Dai bai lu shaw la na la wa ai ten hta e, ndai mungga ga katsu ndai hpe e, ndai Yawshia man hta e sa hti dan ai shaloi ten hta e, hpa baw tsun, Chyum laika hta gara hku tsun da ta nga jang e, ndai laika hpe sa hti yang e da, shi a palawng hpe shi kangje kau nna me e da, Karai Kasang a man hta e shi myit malai lu lam hpe e shi madun ai da. Ya ndai kaw e anhte daw kaji, ndai 11 hpang daw de yu dat shaloi, ndai mu hkrup ai laika mungga a lam nye a matu mung mare masha ni a matu mung, Yuda mung ting na amyu masha ni a matu mung, Yehowa hpe sa san yu u da, kaning rai nme law da, ndai laika hta anhte a lam ka da mada hte maren, anhte a ji wa ni gaw n hkan galaw nga ma ai majaw, Yehowa gaw anhte hpe grai wa pawt singdawng bu nga ai, ngu dat mu ai da. Shi dai laika mungga hpe e na dat ai shaloi, shi a myit masin kraw lawang Karai Kasang a mungga hta e bai response nga, Karai Kasang a mungga hpe e shi bai ning ginhtang ai lam nga ai. Ya dai ni anhte law law wa, Karai Kasang a mungga na tim anhte a myit masin hpam mat ai. Anhte a myit masin kraw lawang kata hta e hpa hkan sa chat n nga ai. Ya ndai Yoshia gaw Karai Kasang a mungga na ai aten hta e da, oh, palawng ni gang je kau ai dai ngu gaw, Karai Kasang man hta repent ngu ai, myit malai ai ngu ai lam hpe madun ai lam rai nga. Dai rai nna da, ngai a matu mung da, nye a amyu masha ni a matu, mungdan a matu, Karai Kasang gaw hpa baw tsun nga kun ngu hpe wa san u da. Majoi na la nna me e, oh, i, hallelujah, praise the Lord, tsun Chyum laika nawku jawng sa madat la, gai, baw ni kanga la na wa n re i. Shi a myit masin kraw lawang kaw na bai tawng pyan ai lam nga. Dai re majaw gaw, Karai Kasang anhte hpe hpa baw galaw shangun mayu ai kun? Ngai hpe mung, nye amyu masha ni mung, nye mungdan a matu mung, Karai Kasang gaw gara hku galaw shangun mayu ai kun? Wa san la su, nga i. Jang gaw, ndai gaw e, myihtoi num rai nga ai Hulda kaw sa na me e, Hulda hku na shi hpe e shadum sharin ai lam i, bai tsun ai gaw, nang da i, ndai gaw yawng gaw ngai n hti na sai, dai gaw hpa baw tsun a ta nga jang e, i shawng daw de gaw, Karai Kasang a mungga hpe nang tsun, na la ai ten hta da, nang myit kya nna, Yoshia man, Yehowa a man e myit shagrit nga ai hte, na a hpun palawng hpe gang je kau nna, nye a man e hkrap ngu hkrap ngoi nga ndai majaw, da i, English hku na gaw, because your heart was responsive and you humble yourself before the Lord, da i. Na hkum nang shagrit shanem ai, Karai Kasang a mungga hpe e na a myit masin gaw responsive byin ai, i, bai tawng pyan ai, i, dai re majaw da, ngai Yehowa nan na a ga hpe madat mara ya sade ai, da. Dai re majaw, yu u, da, ngai nang hpe na a nji nwa ni hte rau jahpawng da nna na, nang gaw ngwipyaw ai hte na a lup hta shang lu na rin dai, da, i. You will sleep in peace, ngu rai nga i. Angwi pyaw hte nang yup wa lu na re nga. Dai re majaw gaw, ndai Yoshia na asak hkrung lam hta e, anhte yu dat ai shaloi ten hta e, shi gaw da, Mawshe a tara mahkra hte maren, shi a myit masin mahkra hte, kraw lawang mahkra hte, n-gun lagaw mahkra hte, Yehowa hpang e Yoshia zawn hkan nang ai hkawhkam, shi a hpang e n nga yu ai da, shi a hpang e mung, shi a shawng e mung n nga yu ai, shi a hpang e mung n pru ai da. Shi ram Karai Kasang a mungga hta e machyu jung na asak hkrung ai ngu lam gaw, shawng e mung n nga yu ai da, hpang e mung n nga yu ai. Karai Kasang a mungga hpe na ai shaloi ten hta, kaja wa, ngai gaw ning re asak hkrung ra nga ai, ngu hpe shi dum wa sai hte maren, dai hpe e tatut asak hkrung ai a majaw, hpang jahtum record gaw gara hku ta, shi zawn re ai, kadai mung n nga ai da, hpang e mung kadai n nga ai, nga i. Ya dai hte laklai nna, shai ai gaw, shi kasha Yehoiakim na aten hta i, Babilon ni wa gang woi mat wa. Ya ndai hpe wa hpe mung da i, shi kasha na aten hta, Yehoiakim na aten hta du ai shaloi ten hta gaw, Yeremia gaw i, ndai Baru ngu wa i, dai wa hpe shi na laika ka shara hpe, Karai Kasang a mungga gaw ndai hku re, nang tsun na ka, shi tsun na, kan ka, hkan ka na, dai laika katsu dai hpe mung la sa na, Yehoiakim man kaw sa hti dan ai da. Sa hti dan re yang e, hpa baw di ta jang e, hkawhkam wa hte ndai ga na ai ni, shi a ali ama ni kadai mung n hkrit, tinang a hpun palawng mung n gang je ma ai da. Karai Kasang a mungga hpe n hkawn n sawn galaw ai. Dai hpe la na, shi hpe hti dan ai wa kaw na kashun la na, wan mang kaw kabai bang kau ai. Karai Kasang a mungga hpe e n hkawn n sawn galaw ai, n hkrit ai, Yehowa hpe n hkrit ai lam hpe e madun ai. Dai ni anhte ni a langai hte langai mung response galaw lam n bung ai, Karai Kasang a mungga hta. Gara hku na anhte galaw mai nga ngu lam hpe gaw anhte chye na re ai. Rai timung, tatut hta anhte ni hkan nang hkan sa ai ngu lam gaw, Madu Yesu Hkristu mung tsun ai i, nta lahkawng gaw gap ai. Ndai kaw e hpa baw ta yang, ndai nye ga na nna hkan galaw ai wa kadai mung, tinang a nta hpe lunghkrung ntsa e gap da ai hpaji rawng ai wa re nga i, na la nna hkan galaw ai, na la nna hkan galaw ai. Ya dai ni anhte ndai kaw e, anhte yawng mai kaja hku na anhte asak hkrung mayu ni hkrai re i, grau na kaja wa hkra galaw mayu hkrai re. Ya ndai kaw galai shai ai ngu lam kaw da, ndai shi na step step nga hku rai nga. Langai shawng na step step kaw gaw hpa baw re ta nga jang, tinang hta galai shai ra ngu hpe pyi naw gaw, n dum ai ni re ai da, n dum ai da, i, ngai i hpa n ra, ngai galai shai na lam hpa n nga ra, tinang galai shai ra ngu hpe pyi n dum ai tsang kaw nga ai, i dai step re da. Dai kaw na gaw hpa baw bai ta jang gaw, oh, ngai galai shai ra nga a hka, ngu na dum wa ai, i dai hpe serious, i kaja wa nan tinang dum wa ai stage rai sai. Jang gaw dai hku dum wa sai kaw na gaw, next step gaw hpa baw ta nga jang e, tinang i hpa baw lam hta i kaji sha rai timung, anhte hpa baw galai shai lu na matu, ngu na anhte ni gaw galai shai ai lam hpe small changes i kaji kajaw sha rai timung, dai hku na galaw wa sai da. Dai ngut ai hpang gaw action i, dai hpe tatut anhte ni ndai hpa baw area hta ngai gaw galai shai ra nga ngu hpe dum wa jang e, ndai hpe tatut gara hku galaw na matu, action i, dai hpe galaw wa ai da. Dai i, shata dai kaw na gaw, ga shadawn anhte i weak chart na, ngai weak chart ra dum wa sai, nga jang gaw, dabaw gaw i ya, shata mi hte e, pawng hkun jahkrat na ngu gaw, dai gaw nau n mai byin ai i. Rai timung, anhte mai byin ai i gai, pawng 5 rai na kun i, ndai hpe e, shata 2 hta ngu na kun i, anhte galaw lu ai tsang madang kaw na i, anhte target tawn tawn da na galaw sa wa i. Bai na dai kaw na gaw i, long term maintenance i, dingyang anhte dai kaw anhte ni lu galaw na matu re da. Jang gaw, kaning re area ni hta e anhte ni galai shai ra a ta? Ndai Ehpesu laika kaw bai tsun tawn da lam hku na nga jang gaw, manga nga ai da, i anhte galai shai ra, anhte a asak hkrung lam hta e galai shai ra lam. Langai hta gaw hpa baw rai na ta nga jang e, Karai Kasang hte ngai hte gara hku na ngai asak hkrung na, i, Karai Kasang kaw, anhte hte Karai Kasang hpe gara hku na anhte ni myit kaja wa yaw shatawng shada da ai lam hte maren, i, Karai Kasang, Madu Yesu Hkristu hte bung pre ai hku na anhte gara hku asak hkrung na, i, Chyum laika hti na, i, kyu hpyi na, anhte intention nga ra, i, oh, anga, anga, apyaw, apyaw, ai, gai ba law, yup mayu ai, yup mat jang mung gaw mai ai, tim, ngai galaw sa na, nga jang, gai, 5 minit ngai kyu hpyi na kun, i, dai ni yang mung, 5 minit, 10 minit ngai Chyum laika, Chyum daw 10 verse 10 ram sha pyi ngai hti na kun, ngai myit daw tawn tawn da sai, nga jang e, dai hpe byin hkra, anhte galaw hpang wa na, i, law law chapter ting ting n hti shi na, i, kyu hpyi mung, aten law law n rai shi na, minit 5, i, ngai hpyi sa na, ngu na myit dawdan sai nga jang e, anhte ni dai hpe e, small changes kaw na hpang wa, i, law law n di ra, i, dai kaw na anhte shaman la mat wa, dai hpe tatut galaw mat wa na, i, anhte shawng nnan gaw, i, myit na ndai yaw shi tsun tsun na, anhte a myit masin shawng response nga ra hku rai nga, Karai Kasang man hta, i, anhte repent nga ra ai, myit malai ra ai, i, dai ngut ai hpang e Karai Kasang hte anhte ni gara hku tinang asak hkrung na, ngu dai lam hpe anhte gaw myit kaja wa nan shatawng shada tawn da na, tatut dai hpe galaw shaman na. Lahkawng hta gaw, Karai Kasang gaw, i, anhte nawku hpung kata hta e gara hku na, ngai hpe gara hku ladat hku na shang lawm na matu, Karai Kasang ngai hpe gara hku shaga nga a kun? Nawku hpung kata hta ngai gara hku volunteer mai galaw lu na, i, gara hku shang lawm lu na, ja gumhpraw alu bang ai hku na, i, aten hku na, i, machye machyang hku na, i, amyu myu, i, anhte ya chyawm gaw mission trip ngu ni gaw n nga shi, i, rai tim, ya htawm ai hpang e sasana galaw hku na kun, volunteer amyu myu, i, ya dai ni anhte nawku hpung gaw, i, grai ya mani mung grai ayaw hpe mung grai chyeju dum ai, i, npu gaw ma ni Sunday school gawk hka ni pyak hte rai taw nga gaw, i, shan nau sa na sa, atsawm sa jahkraw kau ya, grai chyeju dum ai. Anhte Karai Kasang a nawku hpung a matu gara hku na anhte shang lawm lu na i? Karai Kasang ngai hpe gara hku na, ngai hpe gara hku shaga nga a kun? Shaga lam hpe ngai gara hku response galaw na? Masum hta gaw hpa baw ta jang, anhte nta kata hta e, ngai gara hku na, Madu Yesu Hkristu hte bung pre hku na ngai gara hku galai shai hkra ngai galaw na? Nye madu jan hte ngai hte, nye madu wa hte ngai hte an hkawng a lapran, i, pawt na hkat na, marawn hkat na chyu n ngut nga, i, ngai shanem kau yu na re, ngai sharang kau yu na re, i, anhte maga kaw na tatut ndai ning re galaw yang gaw, kaja na re ngu hpe chye dai hpe e galaw lu na matu, ngai gara hku galaw sa wa na, action lawm ra. Anhte ma ni hpe, anhte bau maka ai lam hta mung, anhte ni gaw intentionally rai ra ya, dai ni anhte shangai tawn da ai, ngai shat jaw sha taw nga jang e, ahkying ten du jang shi shi kaba wa na, rai, intentionally rai ra ai. Ma bau ai lam hta, anhte kashu kasha ni hpe e, piano gade chye dum na kun, instrument gade chye dum, sport ni gade chye galaw na, hpa baw janmau gade kaba wa na, dai hta grau na, ndai ma ndai ni gaw Karai Kasang hpe chye hkrit hkungga na, shada da shinggyim masha kaba ni hpe hkungga lara chye na, madat mara chye na, si mani na, tsawra myit chye madun na, masha hpe e, wa hpe e, akaw alaw chye rai na, anhte ni sharin ya ra, intentionally, myit shatawng da nna me e ngai gara hku ma ndai ni hpe ngai shakung shahpat sa wa na rai ta? I, anhte ni dai lam ni hpe changes galaw ra, i, majoi nga na aten du jang kaba wa na ra ai, n mai ai, anhte ni myit shatawng da na anhte galaw sa wa ra lam ni anhte nga ai. Mali hta gaw hpa baw rai ta jang e, ndai mungkan hta anhte ni gara hku na anhte ni kamsham ai hpung masha langai hku na shanglawm sa wa na, nye a community, nye a bungli kaw, nye a rau bungli galaw ai ni hte rau, i, gara hku na ngai tsawra myit hpe ngai madun sa wa na, kai pawt mayu ai, kai ka-un mayu ai, i, amyu myu, dai lam dai ni hpe ngai gara hku na ngai hkam sharang di na ngai tsawra myit hpe madun na, Karai Kasang gaw ngai hpe ndai shara kaw tawn da ai lam hta, ndai company a matu, ngai hte rau bungli galaw ai ni a matu, ngai hpe gara hku na Karai Kasang a tsawra myit hpe kasi kaja hpe madun shangun mayu kun? Anhte community a matu, mungdan a matu, good citizen byin na matu, i, gara hku asak hkrung na, dai lam ni hta e anhte ni gaw tatut i, anhte ni galaw mat wa ra ai. Jahtum hku na gaw anhte a wenyi lam a matu, i, dai ni anhte gaw wenyi majan hta anhte ni hkum shan hte wenyi hte anhte ni gasat gala nga gaw anhte ni asak hkrung nga, i, amyu myu hkum shan a, Satan a agung alau kata lam ni hpe e awng padang la lu na matu, i, manang wa hpe e, n jaw n ang ai hku tsun ai, i, kaya kahpa jahkrum ai zawn re ai baw ni, amyu myu anhte kata hta ndai Galati laika kaw na hkum shan a magam bungli ni nga i, dai gaw e, n teng n man ai hpye ai, amu galaw ai nga ni i, ngang ai amu, gawk ngu sumla nawku ai, mandan lakle, n dawng n yawt ai, ga law ga law ga la ai nga i, manawn masham ai law nga i, pawt singdawng ai, shai wa bra wa hka wa ai lam nga i, hpung garan wa ai lam i, nsu n nawn ai nga i, amyu myu i, tsa chyaru nang ai nga ni i, ndai ni gaw anhte a spiritual warfare kata kaw na rai nga i, anhte gasat taw nga majan, ndai kaw e anhte ni shani shagu na asak hkrung lam hta e, nang gaw gara hku ting gaw mai kaja nga ngu chye ai, dai chye hte sha n ngut ai, i, dai hpe e tatut anhte ni asak hkrung hkawm sa lu na matu, dai ni anhte ni gap dai kaw sha anhte asak hkrung taw nga ni n re, i. Dai majaw jahtum hku na, ndai Hpilipi laika daw kaba 3, kaji 12 kaw na 14 kaw tsun ai shaloi, hpa baw tsun a ta, jang kasa Pawlu gaw, shing rai tsun yang, ngai ya e pyi lu la ni ai hte, ya e pyi hkum tsup ai rai nga ai hpe, ngai n tsun nngai da, rai timung, dai akyu a lam a matu, Hkristu Yesu ngai hpe hkap la ni ai hte maren, dai hpe ngai nan hkap la lu u ga, gat shachyut nngai da, hpunau ni e, dai hpe ngai hkap la lu ni ai ngai hkum dai n myit nngai da, rai timung, lam langai sha ngai hkan nngai da, hpang maga de na arai dai hpe malap kau nna, man ang ai arai ni hpe hkan chyan la let da, Yesu Hkristu hta e Karai Kasang a grau htum ai shaga la ai lam ngu ai kumhpa hpe lu la na, bandung shadaw du hkra, ngai gat shachyut nga nngai da i. Anhte galaw sa wa lam hta, anhte perfect byin na gaw n re, tim anhte ni gaw shani shagu i, lai wa sai na ten na hpe tawn kau na, shawng lam hpe yu na, naw matut gat ra na re da i, hkum tsup kup ai ngu lam de du wa lu na matu, anhte naw gat nga na re nga i, mayat anhte kahti galai kaw mung lawm sai i, nanhte Karai Kasang na sumsing lamu na nanhte kawa gaw hkum tsup kup nga ai hte maren da, nanhte mung kup kup rai nga mu, nga i. Dai ni anhte dai gap kata kaw sha asak hkrung ai ni n re, anhte mai kaja re chye ai, chye ai magam bungli hpe kaji ai kaw na hpang na anhte ni tatut gara hku asak hkrung sa wa na, ngu lam hpe mung bai n-gun la re di na, anhte matut na asak hkrung hkawm sa wa ga, ngu na, daram hte hte mi n-gun jaw hku rai sai law, chyeju kaba sai.